ralring ngaingai kan herh rih ko. Thawng kan in thanh cia hna bantukin a herh tukmi dah a um lo ahcun leng chuah zong i sum hram ko si. Dawr kal hei ti bantuk te hna a herh tukmi a um tik zongah ralring tein hmaikhuh le cun hand sanitizer te hna zong i ken in ralrin khawh chung in um i zuam ko hna usih. Rian ṭuan lo awk kan ṭhat lo caah rianṭuanmi zong nih rian kan ṭuannak hmun ah ralring deuh tein um hram ko usih ti kha kan in nawl duh ṭhan ko hna. Cun kan fanu kan fapa mino deuh kha mino hi cu intuar khawhnak ṭhawnnak nan ngeih rih caah zawtfah sual zongah hin zualhmat hraw kha um lo i nan tuar khawh deuh. Sihmanhsehlaw nu le pa kum upa cangmi le tarnu tarpa caah ṭihnung deuhmi si caah hin fanu fapa hna zong nih lengchuah tlawnlen tik zongah ralring tein a si khawh ahcun hringtu nu le pa hna dawtnak thinlung he inn te ah caan tam deuh i benh khawh i zuam hram u ti zong kha nawl kan in duh rihmi hna a si. Leng ah va chuah a burpi in hmunkhat ah umṭi hawikomhnak ngeihṭi rawl dumṭi ti bantuk zong hi i sum hram ko rih sih. Pathian nih caan ṭha kan pek lai. Atu ah vaccine zong hi a chuak dengmang cang i 2021 tuan ah a chuak lai tiah zumhnak ruahchannak kan ngeih caah hi bantuk hna a hun chuah hnu ah hin cun thil kha zeipaoh tam a tling cang ko lai ti kha ruahchannak kan ngeih caah caan tlawmpal te chung cu nawlngaihnak he tu bantukin thawngpang kan i thanh tikah hin zulh khawh i zuam cio hram u si timi te kha nihin chun ah hin a thar in nawlpat kan in duh ṭhan rihmi hna kha a si. Khrihfabu hna nan sinah kan i lawm ngaingai. Zumh awk tlak tein Pathian hmaika ah nan um ko tiah kan zumh caah kan hna ngam. Kan i pumh khawh lio zong ah si ah kan i pumh khawh lo tu bantukin online kan i pumh tik zong ah thawhlawm kan pek ning cang kan zoh tikah a zor lo a ṭhang deuhdeuh dirhmun ah kan dir caah hin Khrihfabu Pathian nan dawt Bawipa caah zumh awk tlak nan si ko tiin kan hmuh i kan i lawm. Peh tein thawhlawm kan pek tik zongah cheuhra cheukhat siseh cun kutput thawhlawm si zongah building ca thawhlawm kutput a si zongah mission ca si zongah cun building thawhvo si zongah New Life ca si zongah mah le ti khawh tawk cio in Pathian caah kan pekchanhmi Pathian chawlava cu ka hen Dropbox kan chiahmi chungte ah khan drive through in khan rak kan thlak piak peng u online zong in khan rak chia peng ko rih u Bawipa Pathian hmaika ah zumh awk tlak in kan sinak kha thih tiang in a langhtermi zultu ṭha kan si khawhnak dingah kan in sawm ṭhan hna. Peh peh tein hi bantukin thazaang nan chuah rih ding zongah nawl kan in duhmi hna a si. Cun Christmas thla kan hun neih cang i hmaizarh cun Sweet December kan phan cang. December zarhkhatnak in nan pastor te nih Christmas message, Christmas thawngṭha bia kha cawn ni thum zan le zarhte zan cun zarhpani pumhman i pumh hi cu pumhkel te kha si ko lai i online in cawn ni thum zan nazi pasarih zarhte zan nazi pasarih ah khan thawngṭha chimnak um lai. Hlasak thiam Pathian nih thlua kan chuahmi kan fanu kan fapa le tete zong nih hla zong in kan sak piak lai i cuticun Christmas thla ah hin thawngṭha chimnak in thazaang kan la ṭi hna lai ti zong kha nan dihlak sinah thawngṭha thawngpang thar kan in thanhmi hna si. Tel khawh i zuam cio hram a si. Kan si khawh chung tein tel khawh i zuam cio si. Online tein thawngṭha i hrawm ṭi kho si. thla camṭi rih ko sih tiah kan in sawm hna. I nawlchih kan in duhmi hna cu kan bulletin te hi zarhpini i kan i pumhnak bulletin te hi a hlan kan in cawn ning ani zarhteni ah kan in thanh lengmang hna. Mah hi rel hi rak daithlang hrimhrim hlah u ti zong nawl kan in duh hna. Zeicahtiah a bik in caan ngeitu pawl kha nihin i caan hmangtu ding kha nikhat nihnih a hlan kan in nan min te kan rak langhtermi si caah khan aw keimah caan ka ngei cu tikah caan ka hmang lai ti kha nan theih ciami si caah khan daithlang lo tein kan bulletin kan in kuatmi hna te kha rak kan rel piak u law kha ah khan a herhmi thawngthanh tete zong um lai caah khan tlamtlinh khawh i zuam cio hram usih ti zong vun telh chih kan duhmi a si. Chat Council biachahnak in New Life Center hmunhma innthar kawl sehlaw kan hmuh ahcun cawk siseh tiah rak timi cu EC fialnak bantukin committee nih a tlangtlak i an tawlrel tikah Pathian zaangfahnak in ekah pahra a kaumi inn le lo um ciami kha kan hmuh. Cucu tawlreltu nih an tawlrel i tlam a tling cikcek cang ti si caah thaizing hi closing tuah ding kan si cang i thaizing in hin cun closing kan tuah cang lai i New Life Center kha kan ngei cang. Cuka ahcun minung tam deuhpi zong kha um in hmailei ah a tlurilmi hna zohkhenhnak Pathian nih kan liang ah kan khinhmi hi ṭuan chuahnak ding ah hmunhma Pathian nih kan pek cang ca Bawipa sinah i lawm ko usih. Bawipa sinah lawmhnak bia chim hna usih. Tlamtling tein hmailei zongah hi rianṭuannak kan pehzulh i kan hawi le tlurilmi hna nih damnak an hmuhnak a si khawhnak ding ah Pathian sinah lawmhnak chim buin rak ap cio hram u. Cucu thawngpang ṭha tuzan lei ah hin nan sinah thanh kan vun in duhmi hna si ti zong kha vun chim ka duhmi a si. Cun nihin chun zong ah hin member thar state dang in kan sinah hung kan hrawmmi cun rak kan pumhpimi hmaithar kan in hmu hna i kan i lawm ngaingai. Thlacampiaknak zong um lai caah hmai i hmuhternak le theihternak tuahtu cu kan senior nih vun te, vun tuah te lai i Pathian nih ngandam thluachuah in pe hna sehlaw Khrihfabu he nuam tein Pathian thawngṭha kan hrawmṭi khawhnak ding zongah nan caah thla kan cam ti zong kha vun langhter kan duhmi a si. I zeidang a herhmi thawngthanh ding cu a um ti lo tiah kan ruah i um sual si le chairperson in kan vun thanh ṭhan te lai. Pumh a dih tikah dekon meeting tlawmpal te um lai timi tu kha cu philh lo tein i cinken hna usih tiah sawm kan in duh hna. Tampi lunglawmhnak kan ngei. Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Bawipa sinin kan hmumi nauthar Bawipa sinah pekchanhnak kan ngei hmasa hna lai. Zaangfahnak tein min ka chimmi a hmaite ah nan rak chuah ding kan sawm hna. Pu Victor Duh Lian, Pi Monica Dar Cin Lian, an fapa, an fanu Priscilla Dawt Chin Par Lian. Atu hi kan tlangrai a si caah cheukhat cu online tein rak kan campiak ko u tiah form a rak pumi zong um a si i cun cheukhat cu kan inn te ah zangfahnak tein rak kan campiak ko u a timi zong um a si i cu hna pawl kha an inn te ah kan va campiak hna. Atu zong hi Khrihfabu pi pumh a si lo caah ṭhutdan hi a lawng dih i a him ko caah biakinn ah nau chuahpi a duhmi nan um ahcun rak chuahpi ko u, nanmah lawng nan si lai caah tiah kan thanh i tuchun dongkhat nih nan rak chuahpi caah kan i lawm. Cun online tein rak kan campiak u a timi kha nan min ka chim rih lai i atu caan te ah hin nan inn te ah khan nan TV hmai te ah khan nan fale he khan hung dir ve u law Bawipa kut ah pekchanhnak kan ngei hna lai. Cu hna cu Thomas Za Uk, Nang Vu Hum, Bawipa sinin hmumi Austin Za Uk, ကျေးဇူးပြုပြီးတော့မိမိတို့ရဲ့ TV ရှိမှမိသားစုမတရားရပေးဖို့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ Bible ca ka rel hmasa ta lai. Jesuh nih cun aa thawh i, "Ngakchia cu ka sinah ra ko hna seh. Dawn hna hlah u, zeicahtiah vancung pennak cu hi bantuk mi hna ta hi pei a si cu," tiah a ti. Jesuh nih ngakchia pate pakhat kha a auh i an hmaiah a dirter i, "Nannih cu nan i thlen i ngakchia bantuk ah nan i can lo ahcun vancung pennak chungah nan lut bal lai lo. Vancung pennak chung i a ngan bik cu mi toi ah aa dor i hi ngakchia bantuk ah aa cangmi cu a si. Cun ngakchia hi bantuk pakhatkhat kha ka min in nan conglawmh hna ahcun keimah nan ka conglawmh a si." Pakhat ka vun pe rih ta lai. Cun nihin ah kan pekmi bia hi na lung chungah na riahter lai i na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai i na inn chung i na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na chimh lengmang hna lai. Thla kan cam lai. Hallelujah, Bawipa kan Pathian, na min thangṭhat si ko seh. Tuchun ah hin ngeihchiah chawva, fimthiamnak, thazaang, thilri zong in thlen khawh le cawk khawh a si lomi damnak na kan pek lawng si loin fanu fapa rosung na kan chapchih caah kan i lawm tuk hringhran. Maw kan Pathian Bawipa, na bia bangin fale hi Bawipa nih a kan pekmi thluachuah rosung an si ti hi fiang tein kan hmuh i kanmah thiamnak, kanmah thil ti khawhnak thazaang si hrimhrim loin nangmah pekmi thluachuah a si ti hi fiang tein kan theih i Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Tuchun ah hin chungkhar pahnih nuva hna cung in na kan pekmi fanu fapa na kut ah kan pek ṭhan. Pu Victor Duh Lian le Pi Monica Darcin Lian sinin na kan pekmi Priscilla Dawt Chin Par Lian le Pu Thomas Za Uk le Pi Nang Vu Hum sinin na kan pekmi Austin Za Uk, hi hna pahnih nunnak hi na kut ah kan pek. Bawipa kan Pathian, nu le pa cu ruahdamh in an zaw rua, a fak rua, an pawṭam rua tiah zohkhenhtu sawsawh menmen an si. Bawipa diaper thlenpiaktu menmen an si i a pawṭam cang rua tiah hnukdintu sawsawh men an si. Bawipa ngakchia nunnak cu nangmah kut ah a um i a ṭhantertu cu nangmah na si i a himtertu nangmah na si i damlonak zawtfahnak tlangrai ṭhalo phun zakip chungin a luattertu himnak petu cu nangmah lawnglawng na si caah ka pa tu chun caan ah hi ngakchia pahnih nunnak hin na kut ah kan pek. Nu le pa nih an zohkhenh hna nak a thluachuahnak kan pek piak law Bawipa. An nu le hnuk an dinmi, an cungah an thlakmi vialte hi an thari, an taksa, an rukhua, an thisen caah, an chungril caah damnak si ṭha bik ah a caan i Bawipa ningcang tein an ṭhan i damnak in ṭhawnnak in an ṭhan i nu le pa lawmhtertu an si i Bawipa nangmah sunparnak langhtertu an si khawh nakhnga thluachuahnak pe hram ko hna. Cumpi tlangrai damlonak zawtfahnak, tlangrai ṭhalo phunzakip chungin luatter hna law, accident in luatter hna law, mifir damia kut chungin luatter hna law, him tein chia hna law, nu le pa kut tangah lunglawm tein an ṭhan i cuticun kan Pathian na biatak chungah an ṭhan khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak hram ko hna. Bawipa, Pu Victor Duh Lian le Pi Dar Cin hna nih kan Pathian Bawipa Pu Thomas Za Uk le Pi Nang Vu Hum hna nih hi an fanu le an fapa hna hi nangmah ṭihzahnak le nangmah upatnak he na bia le na hla in a cawnpiak zia, a ṭhihruai zia an thiam khawh nakhnga anmah nu le pa hrimhrim nunnak hi Bawipa nangmah nih hruai hna law na biatak chungah chiah hna law cuticun kan Pathian na biatak chungah ṭhanter hram ko hna tiah kan in sawm. Tuchun ah na kan pekmi kan fanu kan fapa nunnak na kut ah kan pek. Nu le pa nunnak na kut ah kan pek. Nangmah sunparnak caah hmang hram ko hna tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kutlai um lo caah kan ngaithiam u. Bawipa nih min hmai ṭha in pe hna seh law thluachuahnak in pe ko hna seh. Atu cu chungtel thar lei ah ka vun peh rih lai. Zaangfahnak tein min ka chimmi a hmai nan rak chuah ding ah kan sawm hna. Chungkhar pahnih, hika le pakhat, hika le pakhat nan kan dirpiak te lai. Pu Lian Kulh le Pi Christine Hnem chungkhar hna sin, sinah an fale pali Van Lal Siam, Van Tha Bik, Benjamin Van Tha Khup, Cindy Par Tha Bor. Cun Pu Duhmi, Pi Khuang Hlei Par, anmah he an fale pathum Bawi Cung Lian, Zulimi Ṭhapar, Simeon Peng. Cun Pi Hniar Meng, a fapa Van Nun Thawng. Cun Pu Rual Hei, an nu Hmuh Sung Par, an fa Samuel Cung Lin Thang. Hi vialte hi an si. Hi bantukin ZBC Khrihfabu he thlarau tirawl hrawmṭi in nun hrawm ding ah kan u kan nau hna nih chungkhar lungtling tein nan chungtel form cio he nan rat caah kan i lawm. Khrihfabu nih lunglawm tein kan in cohlan hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Nan rianṭuan nan kawlhawlnak ah himnak in pe hna sehlaw mithmai ṭha in pe hna sehlaw damnak in pe hna sehlaw an pek ciomi hna nan pahrang cio in Khrihfabu ṭhanghnak caah amah ram kaunak le a sunparnak caah Bawipa nih thluachuahnak in pe hna sehlaw in hmang hram ko hna seh. Baibal ca ka rel lai i ka rel dih in thlacamnak ka vun pe lai. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Hi vawlei kalning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi an si. Khrihfabu nih kan u kan nau lunglawm tein kan i cohlan hna bantukin Bawipa nih a cohlangmi zumtu chungtel kan si hi a biapi tuk i Khrihfabu chungah chungtel form in min cazin i khum lawng in zat loin vancung pennak chungah zungzal nunnak cauk chungah min ṭial hi a biapi deuhmi a si ti zong kha vun nawl chih ka duh. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Thla kan cam lai. Hallelujah! Bawipa kan Pathian, na min thangṭhat si ko seh. Khrihfabu na dawt i thluachuah na pek i nihin ni tiang lam na hruai caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa ZBC Khrihfabu hi nangmah ta a si i thluachuah na pek i na hruaimi a si. Bawipa tuchun tiang chungtel thar pakhat hnu pakhat na chap chih thluahmahmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Tuchun zong ah hin hi bantukin chungkhar pali nih kan Pathian hi Khrihfabu he thlarau tirawl hrawmṭi in nun hrawm ding ah chungkhar lungtling tein chungtel fawm he na hmai ah an ra i kan Pathian Khrihfabu ah an rat caah nangmah min in lunglawm tein kan cohlan hna. Nangmah nih thluachuahnak pe hram ko hna. Kan Pathian Bawipa Pu Duhmi le Pi Khuang Hlei Par chungkhar si hna seh, Pu Lian Kul le Pi Christine Hnem chungkhar si hna seh, Pi Hniar Meng chungkhar siseh, Pu Rual Hei chungkhar siseh, kan Pathian Bawipa thluachuahnak pe hram ko hna. Nangmah nih na thlarau ṭhawnnak in umpi hna law, na biatak in cawm hna law, kan Pathian nifatin nangmah thangṭhat hi an rawl thaw bik ah ser in, nangmah thangṭhat hi an i lawmhnak sang bik ah chia in, Salm caṭialtu nih sazung nih rial tidai a ngaih bantukin kan nunnak nih maw Bawipa nangmah an ngai a ti bantukin nangmah an hlam zungzaltu chungkhar ah ser hna law kan Pathian thluachuahnak pe ko hna. Hi bantukin chungkhar pali nih Khrihfabu he nun hrawm in thlarau tirawl hrawmṭi ding an rat tikah na pek ciomi hna an pahrang cio hi nangmah sunparnak Khrihfabu ṭhanghnak caah Bawipa hmang hram ko hna. Na pekmi hna an fanu an fapa hna hi fimcawnnak lei ah Bawipa hmai an suang i fimnak chap chih hna law hmailei ah doctor, engineering an i chuah i scientist an i chuah i na rianṭuantu ram hruaitu an i chuah tiang thluachuahnak pe hram ko hna. An nupa farual cio in nangmah nih mithmai ṭha pe hna law hi tlangrai ṭhalo chungin him tein chia hna law luatter hna law Bawipa an chungkhar cio ah damnak ṭhawnnak in khahter hna law thlarau tirawl in cawm hram ko hna tiah kan i sawm. Pumpak Bawipa chungkhar pawcawmnak caah an rianṭuannak kip ah Bawipa thazaang thar pe hna law Bawipa an or le an ke le an hnu an hmai ummi hna hi an caah harnak petu si loin bawmtu ṭha an si. Chungkhar pawcawmnak khi an hmuh i Bawipa kan Pathian cuticun peknak in siseh thangṭhat nun in siseh thlacam nun in thluachuah a hamzia thiam in thluachuahnak kutka a hun zia an thiam khawh nakhnga Bawipa nifatin lam hruai hna law umpi hram ko hna tiah kan in sawm. Hi chungkhar pali hna nunnak chungin nangmah sunparnak langter law Khrihfabu caah na miphun na ram caah thluachuahnak pe hram ko hna tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Zaangfahnak tein nan hmur te ka vun ka phuai piak ta u law. Kan i lawm. Zaangfahnak tein mipi le kha nan vun hoih ta lai i online in a kan aa pumi vialte zong nih kan vun kan zoh ta hna seh law a rami vialte zong nih vun kan zoh ta hna seh. Vei ah huai rih ko u. Zeicahtiah online in a rami kan Khrihfabu chungtel vialte nih a leng ah nan i ton tikah oh kan member an si ti kha an i theih khawh nakhnga ding caah in zoh ta hramhram ko hna seh. Hi hna pahnih hi a chungkhar pahnih hi Tluangram kan unau hna an si. Battle Creek in a rak i ṭhialmi an si. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Nan ṭhu kho cang. Cun hika in a ra kho lomi Pi Hniar Meng le chung, a fapa Pu Rual Hei te zong hi a congthia kan unau an si ve ti zong kha theiter kan duh hna. Vun hrawm ta usila kan zapi dir usila. Ka ngei vialte pe hmanh ning law laksawng a tam tuk bal lai lo. A sung bik zaangfahnak caah pum le thlarau pek ka duh ko. Sile kan caw thla kan cam hna lai. Dawt awk a tlak lomi a kan dawtu, a kan zaangfahtu kan Pathian, maw Bawipa, hmasabik kan min kan in thangṭhat. Maw Bawipa, na sinah kan i lawm tuk hringhran. Maw Bawipa, zeicahtiah Maw Bawipa, nihin ni zongah vawlei ah Maw Bawipa kan ṭih tuk mi le kan phang tuk mi Maw Bawipa tlangrai ruangah nihin ni zongah Maw Bawipa nangmah thangṭhat kho loin Maw Bawipa na fale zong hi Maw Bawipa zei can dah kan um cang ti zong cu Maw Bawipa nangmah nih kan theimi a si. Maw Bawipa cu lak zongah cun Maw Bawipa na fale ZBC zong na kan dawt i Maw Bawipa nangmah thangṭhat kho ding hi bantukin caan ṭha na kan pek lawng si loin Maw Bawipa ṭuankawl khawhnak le Maw Bawipa damnak na kan pek i Maw Bawipa cu chung i Maw Bawipa kan hmuhmi chaw le va zong in Maw Bawipa nihin ni zongah Maw Bawipa na tlang thiang ah kan rat kho lo zong Maw Bawipa online tein Maw Bawipa a rak i pummi le Maw Bawipa chaw zong Maw Bawipa a lang in a rak i pemi vialte cu zong Maw Bawipa kan i lawm i na min kan thangṭhat. Maw Bawipa nangmah sin in kan hmuhmi chaw a si tiah thei Maw Bawipa cheuhra cheukhat in siseh kuput thawhlawm in siseh Maw Bawipa building in siseh Maw Bawipa dangdang in siseh Maw Bawipa nangmah pehtlaihnak ca an rak chiahmi chaw vialte zong Maw Bawipa nangmah nih Maw Bawipa nangmah nih thluak chuahpiak hna law nangmah nih Maw Bawipa thluachuah pe hna law hi bantukin Maw Bawipa hmailei chan zongah an nunnak zongah Maw Bawipa chambau lo tein Maw Bawipa damnak na pek hna i cuticun Maw Bawipa kawlhawlnak na pek hna i cuticun Maw Bawipa nangmah nih Maw Bawipa nangmah le zongah Maw Bawipa nifatin an nun an sian khawhnak hnga zong nangmah nih an umnak kip le an ṭhut an dinnak kip nangmah nih lam hruai hram ko hna. Hi bantukin Maw Bawipa kan chaw kan zeizong vialte zong Bawipa na sinah kan in pek. Nangmah nih Khrihfabu caah herh tining in thlua kan chuah piak ko tiah kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in sin lawm thla kan cam kan Pathian. Hi vawlei pardaw cu tlan in nichuah le nitlak pan in mi tampi an va. Maw Bawipa, na fa dawt kei cu ka saduhthah bik cu nangmah ngei hi a si. Ka nunnak caah pakhatnak cu Bawi Jesuh. Kan nunnak ca pahnihnak zong Bawi Jesuh. Kan nunnak ca pathumnak zong Bawi Jesuh. Ka taksa le ka thinlung le ka thlarau ca Bawi Jesuh ngei cun kan hna ngamnak a tling ko. Inn le lo ṭha ngeimi nakin Jesuh ngeitu ka si hi lawmnak a sang deuh. Sifabu in rum nun ka ngei. Vawlei ah um hmanh ning law van rumnak ka ngei. Ka nunnak ca pakhatnak cu Bawi Jesuh. Ka nunnak ca pahnihnak zong Bawi Jesuh. Ka nunnak ca pathumnak zong Bawi Jesuh. Ka taksa le ka thinlung le ka thlarau ca Bawi Jesuh ngei cun kan hna ngamnak a tling ko. Vawlei ah tukforhnak a tam. Sisehlaw ka nunnak vengtu Bawipa na si. A sual kho mi ka nunnak hi sual lo kho in ka nunnak ca hruangpi na si. Miding lo ka dinnak Jesuh Mifel lo mi ka caah felnak zong a si. Mitling lo ca ka thiam conak mi hrut mi hna kan caah fimnak Bawi Jesuh. Ka nunnak ca pakhatnak cu Bawi Jesuh. Ka nunnak ca pahnihnak zong Bawi Jesuh. Ka nunnak ca pathumnak zong Bawi Jesuh. Ka taksa le ka thinlung le ka thlarau ca Bawi Jesuh ngei cun kan hna ngamnak a tling ko. Ka nunnak ca pakhatnak cu Bawi Jesuh. Ka nunnak ca pahnihnak zong Bawi Jesuh. Ka nunnak ca pathumnak zong Bawi Jesuh. Ka taksa le ka thinlung le ka thlarau ca Bawi Jesuh ngei cun kan hna ngamnak a tling ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. In Pathian bia rel ṭi ding in dir ṭi hna usih. Kan rel dingmi cu lamkaltu dal 11 cang khat in cang 30 tiang. Kan hmu sia cun kan zapi te rel ṭi hna usih. Judah peng chung i a ummi lamkaltu hna le unau le hna nih khan Jentail mi zong nih Pathian bia kha an cohlan ve ti kha an theih. Cun Peter cu Jerusalem khua i a hung kal ah khan Jentail mi hna cu an cuarpar i tan hna seh ti a duhmi hna nih khan an rak sawi i, Cuarpar tan lomi Jentail mi hna inn ah na tlung i rawl zong na ei, tiah an rak ti. Cucaah Peter nih cun thil umtuning vialte kha tling tein a hramthawk tein a chim hna. Aa thawh i Joppa khua ah khan thla ka cam i langhnak pakhat ka hmuh. Puan nganpi pakhat a ki pali in van in an run thlakmi he aa lomi thil khi ka hmuh i ka pawngah khan a rung dir. A chung kha ṭha tein ka vun zoh i inn zuat saṭil le saram le a lawn in a lawnmi nung hna le va kha ka hmuh hna. Cun aw pakhat kha ka theih i, Peter, tho law that hna law ei hna, tiah a ti. Sihmanhsehlaw kei nih khan kaa thawh i, Si hlah, Bawipa, thurhnawmmi rawl siseh, a thiang lomi rawl siseh, ka kaa chungah a lut bal lo, tiah ka ti. Cun aw nih cun vancung cun a run ka chawnh ṭhan i, Pathian nih a thiang a timi thil paohpaoh cu a thiang lo ah rel hna hlah, tiah a ti. Hi thil hi voithum tiang a um i a donghnak ah cun a ningpi in vancung ah khan an run hnuh ṭhan. Cu lio caan thengte ah cun Sisaria khua in ka sinah an rak thlahmi mi pathum hna kha ka tlunnak inn cu an rak phan. Thlarau nih i tuat loin an sin i kal awk kha a ka fial. Hi unau paruk hna Joppa khuami hna zong hi ka sin ahcun Sisaria khua ah khan an kal ve i kan dihlak in Kornelias inn ah khan kan i ṭhum. Amah nih cun a inn chungah vancungmi pakhat a rung dir i Joppa khua ah mi hei thlah hna law a min tling Simon Peter a simi pa pakhat va au hna seh. Mah nih cun bia an chim hna lai i cu bia thawng cun khamhnak nan hmuh lai tiah a chimtu a hmuhnak kha a kan chimh. Cun an sinah bia ka chim tikah khan a hramthawk i kan cungah a rak tlun bantuk te khan nan cungah cun Thiang Thlarau kha a tlung ve. Khi tikah kan Bawipa Johan nih cun ti in tipilnak a pek hna, sihmanhsehlaw nannih cu Thlarau in tipilnak pek nan si lai, tiah a rak timi kha ka lung ah a hung pem. Kannih nih Bawipa Jesuh Khrih kan zum tikah Pathian nih laksawng a kan pekmi bantuk te kha Jentail mi zong Pathian nih cun a pek ve hna ti kha a fiang ko. Cucaah kei nih hin maw ka dong tiah a ti. Cu bia cu an theih tikah an sawinak cu an ngol i Pathian kha an thangṭhat. Pathian nih Jentail mi hna zong a ngaihchih i nun awkah caanṭha kha a pek ve hna, tiah an ti. Stephen an thah hnu i hremnak a hung chuakmi nih khan zumtu hna cu a kenkip lo ah a ṭhek dih hna. A cheu cu Foinisia le Saipras le Antiok tiang khan an kal i bia cu Judah mi lawng kha an chim hna. Sihmanhsehlaw zumtu a cheu Saipras rammi le Sairin mi hna cu Antiok khua ah khan an kal i Jentail mi zong kha thawng cu an thanh hna i Bawipa Jesuh kong thawngṭha kha an chim hna. Bawipa ṭhawnnak kha an sinah a um i mi tampi nih an zumh i Bawipa lei ah khan an i mer. Cu thawng cu Jerusalem khua i a ummi Khrihfabu sinah a hung phan i Cucaah Barnabas cu Antiok khua ah khan an hei thlah. A va phak i zeitluk in dah Pathian nih annih kha thluachuahnak a pek hna ti kha a hmuh tikah a lung aa lawm i annih cu an dihlak tein Bawipa cu an lungthin a dih umnak in tlaih awk le an sinah zumhawktlak tein um awkah a forh hna. Barnabas cu miṭha a si, Thiang Thlarau le zumhnak in a khatmi a si. Cun mi tampi nih Bawipa cu an zumh. Cun Barnabas cu Tarsas khua ah khan a va kal i Saul kha a va kawl. A hmuh tikah Antiok khua ah khan a ratpi i kumkhat chung kha Khrihfabu chungmi hna he khan an i pum i mi tampi kha a cawnpiak hna. Antiok khua ah hin pe Jesuh zultu hna kha Khrihfa tiah an rak ti hmasa bik hna cu. Cu lio hrawngah cun Jerusalem in Antiok khan profet tlawmpal an va kal i an lak i pakhat a min Agabus an timi kha a dir i vawleicung dihlak ah mangṭam a fak ngaimi a tlung lai tiah ṭhawnnak thawngin a rak chimchung. Cu mangṭam cu Claudius siangpahrang a si lio ah khan a tlung. Zultu pawl nih khan anmah le an ti khawh tawk cio ah Judah ram i a ummi unau pawl bawmhnak pek awkah khan an i ceih. Cu ticun an tuah i tangka cu Khrihfa upa hna sinah khan Barnabas le Saul kut in an kuat. Pathian nih a bia thluachuah pek ko seh. A kan dawtu Pathian kannih vialte kan Pa, nihin chun tiang hi nangmah na ṭhatnak thladem tangah na kan huh i himdam tein Bawipa caanṭha na kan pek. Kan tlangrai ruangah Biakinn thianghlim ah hmunkhat ah nangmah thangṭhat ṭinak caan sunglawi hmang kho hlah hmanh usilaw, kan umnak hmun cio tein online in Bawipa nangmah kan in thangṭhat ṭi i atu bantukin na sinah lunglawmhnak biachim ṭinak le nangmah sin in thluachuah i hamnak le pakhat le pakhat thla i camtawnnak caan sunglawi na kan pek ko rih caah kan i lawm tuk. Na min kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian, nang nih kan zaangfah law a rauh hlan caan zeimawzah chungah hmunkhat te ah nangmah thangṭhat ṭi khawhnak caan sunglawi kan hmuh ṭhan khawh nak lai hi vawlei cungpi a kan buaitu kan tlangrai hi nangmah nih kan ṭhialpiak law cuticun caan ṭha kan zaangfah ko ti zong hi na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian, kan Khrihfabu chungah dam loin sizung ah a um i ai cawnghrammi hna caah thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian, Bu Phu Ling siseh, Naomi nu bu siseh, Mang Khualian siseh, Reverend Lian Ceu siseh, Pawngpawng siseh, Bawipa an i thlopbulnak, an zohkhenhnak hna, nangmah thil ti khawh letngatnak cu an cungah na phuan ṭhan i nihin tiang an nan dawmhtlaih bantukin nangmah nih Bawipa ṭhawnnak in sibawi te sayamah te nih an hmanmi sii le ai an conghhramhnak thilri vialte thlua na chuah i damnak an hmuh i Bawipa Pathian cu a kan damtertu a si ti kha an dihlak te le chungkhar le kannih kan dihlak nih hin thangṭhat sunpar kan in pek khawh nak lai na fale hna hmang in na sunparnak kan hmuhter sawh ko tiah na sinah zaangfah kan in nawl ko. Lungdaihnak, hnangamnak, ruahchannak, lawmhnak he khahter hna law Nangmah nih an ihkhun cung te an zaunak ah chun ni tlakpi hna zan khua deipi hna law na hmai hmuhter hna law na aw theihter hna law na lawmhnak zaangfah ko hna tiah hika hmun in thla kan campiak hna. Cu lawng si loin lamhla ummi kan rianṭuan hawi simi Reverend Dr. He Vung Lian siseh, Reverend Ram Hre siseh an caah thla kan cam. Bawipa kan Pathian annih zong sizung an phan. Nangmah nih na dawmhtlaih hna, thlua na chuah hna i an ṭhangcho ngaingai, an dam deuh ngaingai ti thawngpang kan theih can i min kan in thangṭhat. Chuak lak in na thil ti khawh lianhngannak an cungah na langhter i a rauh hlan ah damnak an hmuh i hi hna na fale hna hmang in na sunparnak a thar in na kan hmuhter dingah le Bawipa an nunnak a tang rihmi na zuahmi chungah hin na ram kauhnak le Khrihfabu damnak le Khrihfabu ṭhawnnak caah nangmah nih a hleihluat in thluachuah thar na pek na zaangfah hna i thlarau ṭhawnnak in na khahter hna i na hman hna ding zongah an caah thla kan cam. An chungkhar, an Khrihfabu cio sinah nangmah daihnak, hnangamnak, lawmhnak um ko seh tiah thla kan campiak hna. Cu lawng si loin Bawipa kan Pathian kan Khrihfabu chungah hi COVID-19 damlonak in zawfakmi tete le inn ah quarantine in ummi hna kan hawile hna tampi an um. An ca zong ah thla kan cam. Bawipa nangmah nih na aw theihter hna, damnak zaangfah hna. Cuti te cun Bawipa kan Pathian a rauh hlan ah damnak an hmuh i rianṭuanmi zong nih an rianṭuannak hmun ah Bawipa pehzulh tein rian an ṭuan khawhnak dingah le private business a tuahtu sianginn a kaimi fanu fapa vialte hna zong nih tlamtling tein an rian le an sianginn kainak hmun ah Bawipa caanṭha an hman cio i cutite cun Bawipa nangmah thawng in damnak lawmhnak an co cio nak lai zong hika hmun in thla kan campiak hna. Maw Bawipa kan Pathian kan member chung in state dang ah private business a tuahmi hna kan u kan nau hna ca zongah thla kan cam. An umnak cio ah hlawhtlinnak nangmah nih zaangfah hna law cuticun damnak he thawngpang kan theih hna i lamhla in um hmanh u silaw nangmah ah pumkhat kan sinak le thlacamnak in nangmah kan i ton lengmangnak le Bawipa nangmah unau kan sinak he thar chin lengmang i a langhlat in kan i pehtlaihnak zong a lumsat peng i cuticun nangmah ah Bawipa chungkhar khat Khrihfabu khat in kan ṭhutdir ṭi zungzal in sunparnak kan langhter khawhnak ding zongah an umnak cio ah thlua chuah hna law nangmah daihnak an cungah um seh law hlawhtlinnak an cungah um hram ko seh tiah thla kan campiak hna. Maw Bawipa kan Pathian atu lio ah US rampi ah President thimnak zong um nihin tiang ah Bawipa a phi taktak kan hngal kho rih lo. Zei bantuk nih Bawipa uknak an tlaih zongah hin nangmah hnatlakmi an si lai caah nangmah donghnak bia ngeitu tu nih hi US ram pumpi le vawlei pumpi caah chiti na thuh i na thimmi nih teinak hmaanmi kha an hmuh i cuticun ram an hruai tik zongah nangmah nih thlua na chuah hna i hi rampi cu a zorchuk si loin hmai a fongmi dinnak, felnak, rualremnak le dawtnak in aa hruai i vawleicung pumpi hmaika zong ah zohchunh awk tlak cozah a si i a chungah ummi vialte miphun kip le holh phun kip le biaknak kip nih zalong te le thachuak tein nangmah ah Bawipa kan nunnak, kan caan, kan sining vialte kan hman i daihnak, lawmhnak a ummi ram a si khawhnak dingah thlua na chuah i hi thimnak zong a donghnak bia ngeitu Bawipa nih nangmah nih tlam na tlinter ding zongah na sinah bawmh in thla kan cam ṭhan. Kawlram zongah Bawipa thimnak ṭha tein an tuah dih i tlam a tling ti kan theih caah kan i lawm. Cozah a form dingmi NLD cozah cung zongah nangmah hnatlaknak um lai tiah kan zumh caah kan hna ngam. Nangmah tu nih hruaitu vialte thinlung nunram ah le thimmi vialte hna nunram ah i phuang in dinnak, felnak, dawtnak he rian an ṭuan i cuticun kan rampi ah hin federal democracy ram taktak a hun dir i cuticun Uknak relrem hun chuah i na pennak zong a kauh i mi vialte nih dinnak felnak le zalennak he cutite cun Bawipa Khrihfabu zong a karh i na ram na pennak zong a karh i cutite cun hnulei a tolhmi ram si loin a ṭhangchomi a daimi ram a si khawhnak ding zongah kan ram caah thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian, nihin ni tiang lam na kan hruai thlua na kan chuah i New Life Ministry rian kan ṭuannak zongah kanmah thil ti khawhnak tuah khawhmi tlawmte cio a si. Nangmah nih nihin tiang na kan dawmhtlaih i kum thum kum li chung hi program cu pehzulh tein na kan ṭuanpi caah kan i lawm. Atu zongah kan nau le ka center ah dormi hna na fale minung pakua hra an um. Nangmah nih chunglei in an dih umnak in thleng hna law anmah kutke tein a dir i nangmah an thangṭhat na sunparnak langhtertu an si khawhnak ding zongah an ca thla kan cam i cu lawng si loin a zohkhenhtu Pu Er Luai zong thlarau in khahter law lungsau thinfualnak pe law a nun ah huham nangmah nih zaangfah law cuticun a nau le a zohkhenhnak ṭhithruainak ah thlua na chuah i Bawipa hlawhtlinnak zong na zaangfah ding ah a caah thla kan campiak. Bawipa nangmah nih na kan zaangfah hmunhma thar zong na kan pek i thaizing ah cun closing tuah kho ding dirhmun ah thlua na kan chuah caah kan i lawm. Hi inn le lo siseh hmun le hma vialte thlua kan chuahpiak law kan fa kan nau hna tlurilmi hna nih damnak an hmuhnak le kan miphun damnak ding ah a si i nangmah nih hmailei caan zongah ṭhawng chin cak chin in le relrem chin lengmang in hi program cu thlua na chuah i cuticun lam na kan hruai ding zongah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian, caan har lak a si. CBC USA he kan ṭuanṭimi ICBM mission rianṭuannak caah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, atu ah harsatnak a phunphun ruang ah kan missionary hna zong khua ah cheukhat ai dinmi an um ti thawng kan theih. Cu lawng si loin Bawipa vaivuan in umnak ngei setsai loin ralzam bantukin a ṭhu dirmi hna zong an um ti kan theih. Nangmah nih an umnak cio umpi hna law cuti te cun Bawipa caan relrem na kan zaangfah i na ram na kauhter i na fale hna hmang in nangmah pennak a karh khawhnak ding zongah thla kan cam i hi ICBM rianṭuannak siseh CBC USA rianṭuannak pi zong hi nangmah nih thlua na chuah i a chungah ai pehmi vialte hna nih pumkhat sinak le dawtnak thinlung he hmailei caan ah kar kan hlan i na ram kauhnak ding le na sunparnak caah CBC USA ramchung Khrihfabu vialte na hman i ṭuanvo ngeitu vialte zong na thawp hna thlua na chuah hna ding zongah an caah thla kan cam. ZPBA he rian kan ṭuanṭinak, mission rian kan ṭuannak zong thlua chuah law missionary pawl zong nangmah nih thlua chuah hna, an umnak ah nangmah nih hmang hna law khuaruahhar thil nangmah nih tuahter hna law cuticun thlarau tlau tampi a tlaitu an si khawhnak dingah le hmailei caan zongah a zorchuk si loin a ṭhangcho chin lengmang kan si khawhnak dingah siseh MCMC he rian kan ṭuannak zongah Bawipa cuticun nangmah nih nai phuan i na salle hna na thawmh hna i na ram a kauh i na miphun nangmah nih na ṭhawnter i cuticun maw Bawipa kan Pathian an umnak cio ah thlua na chuah i hlawh na tlinter ding zongah hika hmun in thla kan campiak hna. Maw Bawipa kan Pathian, kan Khrihfabu nangmah nih nihin tiang lam na kan hruai, kan i lawm tuk hringhran. Pastor te nangmah nih rak kan thawmh law thlua kan chuah law Khrihfabu caah kan hmang ko. Khrihfa upa, nu upa, mino upa, CEC mah te vialte le committee kip i chiti na thuhmi kan rianṭuan hawi vialte an dihlak nangmah nih thlua chuah hna law hmang cio hram hna law na sunparnak langhtertu ah Bawipa thlua kan chuah ko ti zong na sinah thla kan cam. Nihin chun a tang rihmi kan caan chung zongah na salpa hmang in kan dihlak sinah a thar in bia chim in na aw kan theihter law thazaang kan pe hram ko. Kan nunnak kan caan zeizong vialte na kut ah a thar in kan in chanh. Kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuchun a tlangthiang ah pumpak in a rak chuak khomi u le nau siseh, online in a rak ṭhumi u le nau nu le pa nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuchun hi online in kan i pum ṭhan huai cang i zeitiang dah kan peh lai ti hi Bawipa lawng nih a theih i Bawipa nih a kan hlanh chungmi a kan sianhmi caan chung tu ah hin lunglawm tein thazaang la usih law thlarau tirawl ei hna usih tiah kan sawm hna. Kan bia lei ah lut colh ko usih law zaangfahnak tein dir ta usih law kan Bible ca te hi kan rel tuah hna lai. Rak rel pi bang bang tiah kan sawm hna. Online in a ṭhumi vialte zong kha nan rak hmuh cio ṭheo lai i kan dihlak in inn ah ummi he ramlak ah ummi he biakinn ah ummi he aho paoh nih online in aa pumi paohpaoh nih kan dihlak in rel cio hna usih tiah kan sawm hna. A cung cem khin kan vun thawk lai i dong tiang kan vun rel lai. Cucaah Jesuh nih amah a zummi Judah mi hna kha ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun a ka zultu taktak cu nan si. A donghnak ah Bawipa he nan i pehtlaihnak thawng le a ṭhawnnak a nganmi thawngin nan Zeicahtiah kan dohmi hna cu minung kha si loin vancung khua i a ummi thlarau sual ṭhawnnak hna le uktu hna le nawlngeitu hna le hi a muimi chan lianngannak hna hi an si. Cucaah atu hin Pathian ralthuam kha i hruk u. Cun ni ṭhalo kha a hung phanh tikah nan ral cu nan rak doh khawh lai i a donghnak tiang nan i tuk hnu zongah nan hmun ahcun fek tein nan dir kho lai. Cucaah timhcia tein dir u. Nan taisawm caah biatak kha fek tein i sawm u. Nan ṭangphaw caah dinnak kha i ben u. Nan kedan caah daihnak thawngṭha chim thathawhnak kha i dan u. Zumhnak kha phaw caah i ken zungzal u law cu phaw cun khuachia nih mei bantuk a simi thal in an kah hna tikah nan rak hmih khawh hna lai. Cun luchin ah khamnak kha i chin u law Thlarau nih an pekmi hna vainam caah Pathian bia kha i lak u. Hi vialte hi thlacam buin tuah u law Pathian kha bawmhnak hal u. Thlarau nih an hruai hna ningin zeitik caan paoh ah thla cam u. Pathian mi hna caah thla cam zungzal u. Ṭhut lo tein thlacamnak ka vun ngei ta lai. Hallelujah, Bawipa kan Pathian, kan i lawm tuk hringhran. Tuchun ah hin hi vialte na fale hi na kan cawi i kan phu kan tawk loin thluachuah na kan pek i na kan umpi. Hi tluk caan ṭha caan sunglawi na kan pekmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Na fale hna nih Bawipa kan Pathian na ke hram ah kan rak ra. Na bia in thlarau tirawl kan i hrawm cang lai. Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan. Na biatak in kan cawm law Bawipa na bia hi kan pemhter hram ko tiah kan in sawm. Thiang Thlarau in bia chim law Pumpak cio nunnak ah thlarau tirawl a si khawh nakhnga Bawipa kan Pathian pumpak cio nunnak ah bia chim law Thiang Thlarau cawlcang hram ko tiah kan in sawm. Na kan hlan chungmi kan nunnak kan caan a tangmi vialte na kut ah kan in pek nangmah sunparnak caah kan hman kan hman piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Atu nai i kan relmi saupi kan relmi kha Efesa cakuat a ngan paruk a hme 15 in 18 tiang a si. Kan tlangtar cu zultu ṭha, true disciple, zultu ṭha a si i ka title chungah zultu ṭha hriamnam tiin ka vun bet chih lai. Title caah zultu ṭha hriamnam tiin ka vun bet chih. A pakhatnak ah hi, hi zultu ṭha hriamnam chungah hin tampi a um. Direct in zultu ṭha hriamnam kan vun ti le cangka in zei hriamnam dah kan i lak lai? Zultu ṭha nih namtong maw kan i lak lai maw, fei maw kan i lak lai maw, asilole sobul maw kan i lak lai, zeidah kan i lak lai, zeidah kan hman lai ti kha aho paoh nih nan vun ruah damh cio lai tiah ka ruah. Zultu ṭha hriamnam kan vun ti bak in cun Efesa cakuat nih kannih kan dohmi cu minung kha an si lo e ti vancung khua i sual ṭhawnnak hna le uktu hna le nawlngeitu hna hi a muimi chan lianngannak hna hi an si a ti. A vun i dang deuh ngaingai. Kanmah ruah ning ahcun kan dohmi cu kan pong i kan minung hawi zumnak ah ai kalhmi kan ti lai maw asilole a pial sualmi kan ti lai maw asilole kan zumnak a hnursuangtu kan ti lai maw phunphun a si hnga. I zeikhom va si seh zultu ṭha kan hriamnam chungah hin zei pawl dah kan i put lai zei pawl hi dah kan hriamnam ah kan hman lai ti hi Bible ca nih hin tampi a kan chimmi um i cu chung in cun pali te lawng tuchun ah ka chim lai. A tangmi Bawipa nih a kan sian ahcun kan peh te lai. Atu cu nihin hi pali chim ka tim. Pakhatnak ah Pathian bia he aa ṭhen kho lo. Zultu ṭha cu a hriamnam cu Pathian bia a si hrimhrim awk a si. Pathian bia loin zeitik hmanh ah ral tei khawh a si lo. Zumtu hna nih Pathian bia loin kar kan hlang kho lo. Zeihmanh kan tuah kho lo. Kan fimnak le kan thiamnak le kan hmurka le kan thazaang pawl hi Bawipa hmai ahcun samfa tia hman khi an si lo zeihmanh khi an si lo zei taktak hmanh khi an si lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih thluachuah a pek tikah cun a bia aa tel tikah cun a bia in cun zeizong vialte a tuah kho dih. A bia he cun zeizong vialte a si kho dih. Bawipa nih siseh a timi chungah hin cun a bia a thlah cang ah hin cun zeihmanh an celh lo. Cucaah Pathian bia cu ni donghnak ah cun van le vawlei a rawk lai ti. Sihmanhsehlaw ka bia a rawk lai lo ti. A bia hmanh ah khin dehmi pakhat te hmanh khi Kawl holh in kan chim ahcun aukami pakhat te hmanh khi kan theihfiang ning cu full stop pakhat te hmanh khi a rawk lai lo ee. Van vawlei a rawk dih lai. Pathian bia cu dehmi pakhat te hmanh khi a rawk lai lo ti kha a si i cucaah Pathian bia hi zul zultu ṭha caah cun hriamnam ṭha bik a si ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Cucaah Joshua a ngan pakhat a hme pariat ah khin zeitindah a ṭial ti ahcun hi phungbia cauk nih hin na ka kha chuahtak hlah seh. Sihmanhsehlaw A chungah aa ṭialmi vialte ningin tuah awkah ralring tein na um nakhnga chunzan in mah cucu na ruat lai. Zeitintiah khi tikah na lam kha na tluanter lai i khi, khi tikah khua-awng na tong lai. Cucaah hika Joshua cauk chungah hin Bawipa Pathian nih Joshua kha kha Pathian bia, Pathian nawlbia, phungbia hi na kaa nih chuah tak hlah seh. Na kaa chung hrimhrim in chuak hlah seh. Chun chun zan zan in mah cucu na ruat lai. Cu lawng ahcun na lam na tluanter lai i khuang na pem lai ti. Cucaah Pathian bia lawnglawng i seh chih hi kan hmurka ah i ṭem chih hi kan lam tluannak a si i ral kan teinak a si i khuang tonnak a si. Cucaah u le nau hna, zumtu vialte hna, zultu ṭha vialte hna, kan hmurka ah hin Pathian bia hi ṭem chih hna usih. Pathian bia in kan i ṭem chih lo ahhin cun hmunhma dang nih a ṭem chih sual lai. Vawlei bia nih a phunphun Pathian bia a si lomi nih hmunhma a lak i a ṭem chih ahcun kan caah hin rawhralnak le lotlaunak an si lai. Eitu an si lai i kan caah lawdornak an si lai. U le nau hna, pumpak cio nunnak ah hin i check tuah usih. Nifatin ka hmurka in zeidah a chuak peng? Ka hmurka in a chuak pengmi hi thluachuah bia ma a chuak maw? Thinhunnak bia ma a chuak maw? Volhpamnak bia maw a chuak maw? Duhfah kaunak maw? Taksa nuamnak maw? Zeidah ka hmurka in a chuak peng i ka kaa chungah hin zeidah a um peng? Jeremiah, prophet Jeremiah cu Bawipa nih a auh tikah kha Jeremiah ka bia phuang cang. Israel miphun sinah ka miphun hna sinah ka bia hi chim cang. Nangmah kan fial cang ee ti. Nehe sorry Jeremiah nih Bawipa ka si kho lo. Kei cu ngakchia te ka si, leichum ka aa ka si. Zeihmanh ka thiam lo ee, zangfahnak tin keimah ka fial hlah, midang fial ko hna. A ti i a al chih. Bawipa nih a timi cu a si lo, na hmurka ah ka bia ka chiah lai a ti. Na hmur ah hin na ka na lei chungah hin ka bia ka chia lai i cucaah nang cu hrawk awk le hral awk le sak awk le phun awkah kan fial cang a ti. Na hmurka na lei chungah ka bia ka chiah cang caah cu nih cun na nunnak chungah miphun hna nunnak chungah a ummi a thurhnawmmi hrawhtu dingah thianhtu dingah hraltu dingah cu ka bia cu ka chiah cang i sak ṭhan ding le phun ṭhan dingah cu ka bia cu thluachuah ka pek lai i nang cu thilri sawsawh ah kan hman lai e ti. Cucaah u le nau hna, Pathian bia a ṭhawngmi, zungzal a nungmi, kap hnih har vainam nakin a har deuhmi Pathian bia. Nunnak bia, hi Pathian bia hi kan hmurka cungah kan nunnak ah zultu ṭha hna caah hriamnam ah i la u sih. Kan tonmi cungah Bawipa bia nih zeitindah a chim? Thil pakhat na ton tikah ka ton tikah na ruahnak in na purdah sawsawhnak in na mithlam na sawinak sawsawh in na thinlung na tuaktan sawsawhnak in cuticun si lai khatikhan si lai timi nak in Bawipa bia ah zeitin a um? Pathian bia nih zeitin a chim? Bible ca nih zeitin a chim tiah Bawipa bia lei ah kir ṭhan in Bawipa bia hi kan nunnak ah i ṭem chih in kan hmurka chungah kan nunnak chungah hmunhma pek hi kan caah khua-awng pemnak le ralteinak cu an si. Cucaah cun na kaa chungin zeitik hmanh ah chuahtak hlah seh a timi cu si. Cucaah u le nau hna, zultu ṭha nunnak chungah hin Bawipa bia hi kan i lawmhnak a si awk a si. Cucaah Psalm number Pakhatnak cang hnihnak nih an i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si i cu nawlbia cu chunzan in an ruat a ti. Bawipa salle hna, thlarau fa hna, zultu ṭha hna, an i lawmhnak cu Bawipa nawlbia ah a si. Hallelujah! Bawipa nawlbia ah a si. Naa lawmhnak cu Bawipa nawlbia ah a si maw? Tuchun ah hin naa lawmhnak nifatin naa lawmhnak hi Bawipa nawlbia, Bawipa bia ah hin naa lawmhnak a si maw? Zei ah dah naa lawm? Zei nih dah an lawmhter? Sam caṭialtu nih hin cu nawlbia cu chunzan in an ruat a ti. U le nau hna kan thluak chungah kan ruahnak kan thinlung kan hmurka chungah hin cu nawlbia cu Pathian bia cu chunzan in ruah in hmunhma pek in kan kal ahcun cawmtu taktak cu amah lila a si i a bia nih an cawm ko lai. A bia nih an hruai ko lai. Cucaah pei Sam 119 cang 40 le cang sarihnak nih khan na nawlbia cu ka duh hna caah na nawlbia zul cu a nuam a ti. Na nawlbia cu ka zulh ka duh hna caah na nawlbia zulh cu a nuam ee a ti. U le nau hna, thlarau mi fa hna nih zultu ṭha hna nih hin Pathian bia chungah nun hi a nuam an ti. Pathian bia chungah khuasak hi a nuam an ti. An i lawmhnak ah an chia. Cucaah an i lawmhnak cu Bawipa nawlbia ahcun a si ee a ti. Cu bantukin aa lawmhnak Bawipa bia ah a chiami hna cu Salm caṭialtu nih khan an i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si i cu nawlbia cu chunzan in an ruat. Tiva kam a khomi thingkung a can hman tein a thei tlai i a hnah a awi bal lomi bantuk an si a ti. Cucaah Bawipa bia ah aa lawmmi Bawipa bia, Bawipa nawlbia cu a nuam ah a theimi hna cu tiva kam ah a khomi thingkung a can hman tein a thei tlai i an hna a awi bal lomi bantuk an si e a ti cu. Cucaah u le nau hna Sam 119 cang 105 nih khan na bia cu ka ke ca mei-inn a si i ka lam ah ceunak a si e a ti. U le nau hna Bawipa bia hi kan caah kan lam ah lamhruaitu kan lam ah mei bantukin ceutu a si a hau e. Kan fimnak, kan degree hna, kan cawnnak hna, kan relmi hna, kan thiamnak hna, kan i bochan sual maw? Bawipa bia tu i bochan usih. Bawipa bia tu hi hmunhma pe usih. Bawipa bia tu hi kaupi in hmunhma pe usih law a bia ah ṭhang usih, ṭhang usih. Cucaah Pathian bia Bible ca rel hi daithlang hrimhrim hlah usih. Kan unau cheukhat hna nih cun Bible ca hi vui hra ka chuah cang, vui nga ka chuah cang, vui 20 ka chuah, vui 50 ka chuah ti hi an chim i ka theih lengmang. A ṭha taktak. Congratulations. Kan i thangṭhat hna. Mah nakin a biapi deuh chinchinmi cu na relmi bia nih na nunnak ah hmunhma a lak i an chawnh hi a biapi chinchin. Vui hra na rel i vui tlawmte an chawnhnak in vui khat in ret vui tampi an chawn hi a biapi. Bawipa bia nih na nunnak an chawnh i an pemhter hi a biapi. Cucaah a tam lei paoh hi a ṭha chinchin. Rel khawh lei paoh hi a ṭha chinchin. Na rel tam deuh paohpaoh ah hin an chawnh tam deuhdeuh lai. Cucaah Bible ca hi Pathian bia hi kan hriamnam ṭha bik ah i ser hram hna u sih ti kha hihi zultu ṭha a hriamnam chungah number pakhatnak ka vun chim ta mi si selaw a pahnihnak ah cun zultu ṭha hna timcia tein um zungzal u sih. Zultu ṭha cu timhcia tein a um zungzal awk a si. Matthai ngan 24 a me 43 nih hin hihi philh hlah u, inn ngeitu nih mifir a rat lai caan kha hngal sehlaw hngilh lo tein a um a rak um hnga i mifir kha a inn chungah a luhter hnga lo. Cu ruangah cun nannih zong timhcia tein nan um zungzal awk a si. Zeicahtiah mi fapa cu nan i rin lo caan ah khin a ra ko lai. Mi fapa a rat lainak caan kan theih lo caah ahohmanh nih kan theih khawh lo caah zultu ṭha hna timcia tein mei in vancia tein kan um zungzal hi kan hriamnam pakhat a si. Mathai 25 i a vun i pehmi ah khan nupi ṭhi tlangval a dongtu nungak pahra a fimmi panga a hrutmi panga kong kan vun hmu pet kan vun hmu colh. Mah nih khan a vun zul. Nupi ṭhi tlangval dongtu dingah ai timmi minung panga pahra hna kha nungak pahra hna kha an i thawh dih ko. Mei inn an i put dih. An kal dih ko. Sihmanhsehlaw pahra a dang panga mifim hna kha cu kan mei inn kan zinan a dih ahcun tiah reserve an i put. Zan khuadei a kan zat lai lo caah a kan zat ding in tiah an i put. Sihmanhsehlaw a daithlangmi timhcia tein a rak um lomi ai thawh ve ko ṭungmi panga hna kha cu an mei inn i an rawnmi te lawng kha si i put chih ding mah a dih tikah hin zeidah kan lak kan van rih lai timi kha tuak ti loin an i timh lo caah timhcia tein an um lo caah zan a hun tlai zanṭim a hun phan an mei a mit cuahmah cang kha nupi ṭhipa a ra cang hi an vun ti ah khan le an mei mih he ai tong bak. Nupi ṭhipa a ra a phan cang kal cang u tiah khan an mei mit timcia tin an rak um lo caah annih pawl cu hmei hi Jesuh nih bianabia a chimmi si. Ralring ten rak um u, mifir a rat lai hi nan theih lo caah timcia ten rak um u ti kha chim a duh caah khan si. Nihin ah hin cawnpiaknak tampi a chuak lengmang. Kum fatin kum fatin in Jesuh a ra cang lai. Cu tik kum, cu tik caan, cu a suimilam caan tiang khi direct in an chim khawh. Cu tik ni, cu tik kum, cu tik caan ahcun Jesuh a ra lai tiah cawnpiaknak hi a um lengmang, kan theih lengmang. Cucaah u le nau hna, hi nu in hmailei ah zeidah kan phan lai ti kan thei lo caah Jesuh a ra cang lai, a ni le thla ṭihcia tein a chimtu an um ahcun direct in na theih colh dingah kan duh. Aw, khuachia a si cang hi Satan a si, cawnpiaknak hman lo a si. Lih le hrokhrawl a si ti kha chim hau lo tein hrilhfiah hau lo tein rak thei u. Zeicahtiah kan Bawipa Jesuh nih a ti cang. A ni le caan nan hngalh lo caah. Mathai 25 33 ah khan cucaah cun a ni siseh a caan siseh nan hngalh ṭung lo caah ralring tein um u ti. Mah hlan te ah khan mi fapa a rat lainak cu ti mi fapa zong nih a thei lo e ti thlarau zong nih thei lo e ti ahohmanh an thei lo e ti ka pa lawng nih a thei e ti. Caan a dongh lainak mi fapa a rat lainak cu ka pa lawng lawng nih a theih i ahohmanh nih an thei lo ee a ti caah a chimtu an um si ahcun Pathian a si lo caah thlarau nih a ka chim ko ee a ti ahcun a chimtu thlarau kha hrokhrawl thlarau a si lai. Bawipa nih fiang tein a ka chim ko ee, fiang tuk in ka theihmi si ko ee. Bawipa hrimhrim nih a ka cawi i a ka kalpi i fiang tuk in kan na khua a ka chim ko ee. A ni le caan a ka hmuhsak ko ee, a ka chimh ko ee. An ti zong ah hrokhrawl lih ti kha fawi tein rak thei cio u. Bawipa nih a phuang lo. Mi sinah a chim lo. Zeicahtiah Jesuh hmurka a si cang. Ahohmanh nih an thei lo. Ani siseh, a caan siseh, ahohmanh nih nan theih lo caah ralring tein um zungzal u a ti. U le nau hna, cucaah tuchun ah hin zultu ṭha nih hin timhcia tein Pathian bia he thangṭhatnak he thangṭhat nun Thlacam nun he timcia te um zungzal hi hriamnam pakhat dakaw si. Hriamnam pakhat si. Tlabul tlabal in daithlang in adu tikah ra te ko seh ti phunphai in duh paoh in khuasaknak caan a si ti lo. Zultu ṭha hna fek tein dir in ralring tein um caan hi Bawipa duhmi a si. Cucaah a pathumnak ah ralring tein um kan herh ti hi a vun chim. Matthai ngan 24 a hme pali ah Jesuh nih cun i ralring u law ahohmanh i hlenter hna hlah u. Zeicahtiah ka min in mi tampi an ra lai i keimah hi Messiah cu ka si tiah an ti lai i tampi an hlen hna lai a ti. Jesuh bia a si. Hmailei ahcun keimah hi Messiah ka si hih a rak titu ka min a rak i putmi tampi an um lai ti. Ka min in mi tampi an hlen hna lai a ti. Zeiti le zeiti le hei in dah Jesuh min in minung an hlen hna lai ti hi cu ahohmanh nih theih chung khawh a si lo caah. Zei tactic dah an hman lai, zei bia in dah an rak hlen hna lai ti hi cu a chuak chom in thei chom a si ti lai caah Thlarau nih kan pemhter ko seh. Thiang Thlarau nih in bawmh seh law hihi hrokhrawl a si, Pathian bia ning in a si lo. Jesuh chimchung bia bang ka min in mi tampi an hlen hna lai. Jesuh min put in Messiah ka si tiah an rak a hlengtu tampi an chuak lai tiah a rak chimchungmi a tlin ti khi a tlinnak a si ti hi theih cio u si law Thiang Thlarau nih kan pemter cio ko seh. Hlengtu an ra lai. Cucaah na zumhnak ah khan, na dirnak ah khan hlengtu hi cu vei a sawsawh a si ko, a pipa lo, hi cu a poi lo eh, ti phun kha tampi a ra te lai. Na, na pum zong a poi theng lo cu, a thlacam na kal lo zong a poi theng lo cu, ti bantuk hna in hlengtu tampi a ra lai. Na thlarau thazang, na zumhnak derthawmnak ding caah hlengtu, nangmah eitu tampi a chuak lai. Nifatin a chuak thluahmah ko. Cucaah u le nau hna, kannih cu Pathian bia ning tein fek tein dir u law Bawipa bia bochan in ralring tein timcia tein kan um zungzal hi Bawipa duhmi a si. A donghnak ah kan vun relmi Efesa cakuat a ngan panga Efesa cakuat a ngan paruk a hme 13 13 in kan vun rel thluahmah i hleiriatnak ah hleiriatnak a donghnak ah khan Pathian mi hna caah thlacam zungzal u a ti. Pathian mi hna caah thla cam zungzal kha a kan forh. Cucaah zultu ṭha thlarau mi caah Pathian mi hna caah thlacam daithlang hlah usih. Pathian mi hna caah thlacam hi kan hriamnam a si. Cucaah phungthluk bia ngan 11 a me 25 nih a timi cu Mirang caah cun midang ti a toihtu cu amah le mah ti aa toihmi a si a ti. Midang ti toih cu mah le mah i toih a si a ti. A chim duhmi a theology taktak cu midang caah thla na cammi cu nangmah le nangmah, nangmah caah naa cam khi a si ko ee tinak khi a si. Mi na bawmhmi nakin nangmah le nangmah naa bawmhmi a si ko ee tinak khi a si. Cucaah nangmah ca keimah ca Bawipa cu cu ka pe cu cu ka tuah piak ti a phunphun na halmi nakin na pawngkam ca na midang caah Pathian mi hna caah biatak tein thla ngui ngui thlak in na ṭah khi nangmah caah hlawknak tampi a si. Midang caah mitthli he zeitluk in dah thla na cam. Cucaah Salm 126 nih khan ṭah bu in thlaici a phortu, mitthli he thlaici a vortu nih cun lunglawmnak fangphal he an rak kir lai ti. Midang caah Pathian mi hna caah mitthli he thla a cammi, Kehkuai nun in thla a cammi cu amah le amah kha lunglawmnak fangphal in a kirnak kha a si. Unau hna tuchun ah hin Pathian rianṭuan a hlei in Pathian rianṭuantu hna caah pastor hna caah thlacamtu tampi kan i ngeih hna hi kan thluachuah a si. Cucaah pastor nih thla rak ka campiak seh ti rumro a bawhmi man a si maw? Asiloah pastor ca tiah Pathian rianṭuantu hna ca he tiah chunchun zanzan thla a cammi dah na si ee? Pastor nih thla rak ka campiak seh, rak ka tuahpiak seh, rak ka ti seh ti rumro a bawhmi na si ahcun thlarau mangṭam a tlunnak hmunhma taktak cu na si ko. Nangmah lawng kha nai nai zoh i ke rak ka tuahpiak seh, rak ka ti seh ti rumro kha na ruah chih caah na ca hin zeipaoh hi thlarau tirawl an tlawm tuk. Zei pipa khi na ei kho lai lo. Sihmanhsehlaw nangmah le kap in rianṭuantu caah, pastor caah, evangelist caah, missionary caah he tiah caan pek in thinlung dihlak in mitthli he thla na cammi nih khin nangmah kha biatak tein thlarau tirawl an petu an pe ṭhantu cu a si. Na caah thazaangpi cu an hung si lehlam. An hung si lehlam. Cucaah zultu ṭha kan hriamnam ah hin midang caah thlacam hi a biapi tuk. Jesuh nih cun na ral va daw, a ca thla va cam a ti bak hi cu a har tuk ee. Mi thlarau taksa minung sinak in cun a har tuk. Thlarau nih hruai lomi ca cun a har tuk ee. Thlarau nih hruaimi ca hin cun ral caah thlacam hi hriamnam ṭha ngaingai si. Na ral caah thla na cam cu a lu cungah meiṭil na chiah a si ti. U le nau hna, tuchun ah hin thlacamnak hi mi tampi nih an chim lengmang. Kan thlacamnak kan i palh, kan i palh an ti lengmang. Nangmah ca lawng lawng an a cam lengmang, ka tuah piak, ka ti piak ti lum na cam lengmang an ti. Hal ve ding cu si ko. Hal u law pek nan si lai ti cu si. Na caah ka herh tiah na ruahmi hal ko. Bible ca nih a timi cu Thiang Thlarau bawmnak hal law ti. Thlarau hung ka bawmh. Thiang Thlarau fimnak hung ka pe ti Thiang Thlarau na hal lai e ti. A si bak. Thiang Thlarau hal ding si. Thiang Thlarau ka bawmnak hal ding si. Thiang Thlarau hung ka bawm, ka tei khawhnak hnga ding caah, ka pemh khawhnak hnga ding caah fimnak hung ka pe law rak ka pemhter ko. Thazang hung ka pe ko. Thiang Thlarau bawmnak hal law. Zeitin dah an bawmh lai ti hi na thei manh lai lo. Pakhat te tehte ka vun khang ta lai. Bawipa nih sunparnak co hram ko seh. A luan ciami kum hnih thum ah khan ka hawile he hika hin biakinn ah kan riak. Kan riak i caan zeimawzat kan riak. Thla kan cam i ni a hun sau deuh tikah khin kut ve nan rak luhnak cabuai kutka karlak ah khin kutka nan rak luhnak karlak hin ka ṭhu. Ka ṭhu i kai chaw kai chawi ka ṭhu. Ka vun ṭhu i ka tha a dih i ka zeizong vialte khi ti thletmi bantuk hin ka tha hi a vun i thlet a vun i thlet dih. Ai thlet dih taktak. Oh, ka dih cang ṭung. Ka dih cang ṭung, ka zeihmanh pe um ti a tle dih cang hi ta. Ka tha pe dih hi ka ti. A ka ther nik. Ka tha pe dih ka ti. Cu bak ah cun Thiang Thlarau bawmnak ka vun hal colh. Thiang Thlarau hung ka bawm. Ka minung thazang a dih hi. Ka sinak ka minung sinak ka thazang a dih hi. Hung ka bawm Thiang Thlarau. Ka ti Thiang Thlarau bawmnak ka vun hal cu zeitik ah dah a vun ka bawmh ti hi ka thei man lo. Minute pakhat ma second pakhat zei caan ah dik ka tho i biakinn ka rat hlan lio i ka thazang tluk a si. Hallelujah. Cucu practical in Thiang Thlarau nih a kan bawmhnak kha u le nau hna kan share duhmi hna a si. Cucaah Thlarau bawmhnak hal law na thinlung dihlak in Thlarau Thiang Thlarau bawmhnak na hal i na pan ahcun timcia tein kanmah bawmtu dingah a dir zungzalmi nih an bawm ko lai. Kan hal lo ca pei si. Bawmhnak kan hal lo, kan panh lo ca pei si. Bawmhnak hal taktak tuah. An bawmh hrimhrim lai. Seh kan pai hrimhrim in. Zeitik ah dah a ka bawmh ti ka thei manh lo. Zeitin dah a rak ka bawmh ti zong ka thei lo. Ka mi nih a hmu kho lo. Sihmanhsehlaw ka thazaang ah hin a khat bakin vun rawn piakmi bantukin a si. An rawn piak ko lai. Midang mi tampi nih cun cheukhat evangelist maw cawnpiaktu tampi nih cun nanmah ca lawnglawng nan cam i thlacam palh a si an ti. Cu pakhat te lawng cu lak khawh cu a si ve lo. Number one, Thiang Thlarau bawmnak kan hal lai. Kanmah ca Thiang Thlarau bawmnak cu kan hal ko. A si hrimhrim. Cu ve bantuk cun midang caah thlacam hi rianṭuantu caah, pastor caah, evangelist caah, missionary caah thlacam hi a hlawk tuk ee. Kan campiakmi hna nunnak ah hin a hninghno. Bawipa thlarau a tlung. Thiang Thlarau ṭhawnnak a tlung. Cucaah bawmtu si hna u sih. Kan rianṭuantu hna dirkamtu, thlacamnak in bawmchantu, thlacamnak in tirawl petu, sponsor petu si hram hna u sih. Cucu zultu ṭha kan hriamnam a si ve. Bawipa nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Asiahcun kan dihlak in kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sak lai i thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. Tuchun a tlangthiang ah siseh, online in mah le umnak hmun cio in siseh, thinlung dihlak, ruahnak dihlak, sining dihlak in Pa Pathian hmai ah hla thiang in thlacamnak in chawva in Bawipa bia relnak in thawngṭha biatak in thlarau tirawl aa hrawmmi fanu fapa kan dihlak caah dawtnak in a khat i a fapa ngeihchun tiang pe siangtu kan Pa Pathian a kan dawtnak a nunnak pek in thihnak in a tho ṭhanmi a thisen in a kan tlanhtu kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak nifatin lam a kan hruai i fim a kan chim i thazaang a kan petu Thiang Thlarau lamhruainak Umpinak hnangam daihnak le hawikomnak cu atu in zungzal tiang dongh ti loin hmun camcin ko seh. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh.